Kumaro peri ilwonga, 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 Mungu ilwonga mi, kumaro peri ilwonga, ilwonga, Parachekema chikude, Mungu ilwonga mi, kumaro peri ilwonga, ilwonga, Kuping parachekema chikude. An Okello Tony atye won kom pa luwer me Patongo Parish. Cwinywa yom pi kwer ma obitimme diki ki nino 26. Luwer gitye ocako timo practice mukato dong dwe acel angec. Wer wawero dong so far dong tye maber. Watye ka yubbe ci dong walwongo dano ducu weng me bino i kwer enini. Dano mapol dong gin pe gungeyo pi kwer enini. Ento ki lok man atye ka miyo ni dano ducu weng gin gubin pien i kare malac ma kwer enini bedo pe ma nongo dano matino pud peya guneno. Ci obin wun weng, obin dano ducu weng wek wabin i kwer ma pire tek eni. Pien lacicedo enini ka kiwiro en, en obibedo pi lacicedo pi dano weng, onyo pare pi dano weng, ma nongo tiyo ka ka mo keken pi dano ducu weng. Ci walego ni wan jo ma watye within Patongo ki dong jo murumo kany ki kabedo mukene mapat pat, diocese mukene mapat pat me bino calo Abim, diocese calo Abim, Gulu, Lira, wabin wek watore kacel i kwogo enini pi gin madit ma tye ka timme enini. Luwer mukene gubibino ki Pader, luwer mukene gubibino ka longo me joining wan. Wun ducu weng wubin wek watore kacel wek nino enini obed mamwonya. Flower girls bene dong gitye ka lumyel bene gitye ka myel maber. Jami ducu weng tye ka wot maber. Ladit Parish Priest ma mewa kilwongo nyinge ni Father Cyprian Cen. Lok ducu weng tye ka wot maber, coordination tye maber. Tin dong wabijolo dano madit ma en aye ngat ma obigwiro wi, en obibino dong bedo botwa kany ma dong cawa mo koni nongo en obibedo kany i wang o nongo wan watye kwedgi kacel. Jami ducu weng tye ka wot maber, yub tye ka wot maber, coordination i kinwa ki COC tye ka wot maber, jami ducu weng tye ka wot maber. An apwoyo, an nya Lwon Okello Tony, obin wun weng, obin wun weng, apwoyo. Good afternoon, dear people of God. Call me Reverend Sister Mary Rita Akello from Patongo Parish. Right now, we are in the deep moment of preparation. COC meeting is going on. We are finalizing with other things, but most of them are well done. As you can hear, our choir are just very ready, waiting for the day, rehearsing their songs. We have lots of groups from around and far. To mention but a few, the Buola group dancers, we have crusaders around. Some of our visitors have already arrived. Others are on the way. We hope for many. Come one, come all. We are very grateful for the different kind of support we received from people of God from different places. And we pray for mercy journey for those who are traveling to Patong tomorrow and those who are already on the way. We love you all and we pray for more celebration of this kind in Patong. Neno gwok jo mene gini kene weko jo ayam i wer gini o. Wan peke wan be nyuto nen maber. Jo ma i wer gini ducu weng wan owiligi cuka special cuka ma tye iye naka ki pilo ngo ducu. Gin abongwen ni obi miyo gi cuka weng. Mi nyuto wan agago wan ocwako katoli. Wan ocwako dini wani. Ko waco mini meya ne keken ma nen man jo atye amino en me gini keken. Yes, ci mino ocito bene ki ciling maber ba pien kome acel acel alip 70. Ah, ki dong bene sister cwalo koko bote ni mic mo ni me ma CO mito COC mito mino ki the newly ordained president ni suitcase eni wan onongo eno ka boto yelo wiwu wan okwanyo eno ci wawilo oko bene dong kwede ma nongo bene dong okelo oko diki dong onyuto anyuta dong botwu. Man aye jami ma watamo ni oketa wun wutye ni wanyutwu pe wan watye kedwu kacel ki me agikkine wan apare wan ducu mito bedo on the COC committee kedwu. Wan ka diko oo ca kong ca 2:30 adi omiyo wan obelle ki gini bene kedwu kacel. Ci dong wol won kom, wan pe mito balo ca mapol, wan bene ngeyo ngwec ki kunu me bino kany waol loko. Wek wan ki lwak ker ocit oyubbe, diki con nongo twoni romo i bar kany. Wapwoyo matek.